T. Ha? F-A-T. Fat. O, H-E-R. Hair. Pagtipunin. Fatter. Ha? Fat hair. Fat hair. Fat hair. F-A-T. Fat. Fat. H-E-R. Hair. Ano? Ano nga tawag pagtipunin? Fat hair. Okay na. Pagdili ka. Ano? Ha? Ha? Nanimiling na kan Haan, kaya na. F-A-T. Fat. H-E-R. Hair na ron. Kanya, pagtipunin. Fat hair. Father a. Anya. Father a. Anya kasano? F-A-T. Fat. Kunam. Ayan. H-E-R. Her. Pagtipunin. Kunam. Fat her. Kunam. Ah, di ba? Father a.